ziangti vekin kan kilkhawi ding? Kan dam lo ti kan theih tikah doctor hnenah kan va ih doctor in kilkhawinak si ei ding tete in rak pek vekin, cu kan thinlung khuaruahnak, kan nun in mawngtu a thupi zetmi kha ziangti vekin ha kan kilkhawi ding? Ca Thianghlim in simmi cu Rom bung 12 cang 2nak ah kan thinlung tharthawh cingcingnak in kan khuaruahnak hi kan kilkhawi ding. A Bible bung cang cu kan siar lo mei ding ih, Rom bung 12 cang 2 ah mah tein kan rak siar ding ih, tahṭhimnak a feng theinak dingah computer sanah kan um ih, IT sanah computer nei lo kan um lem lo ding in ka ruat. Computer kan hman tikah computer ah khin a ṭul lem lomi kan hman rei si len, file siseh, ziang ziang maw si kha, internet kan von lak phei phei ahcun kha computer kan hmannak ah khin an rak tel ve ṭheu. Cumi kha kan hlon cingcing lo asile a rei rei phei cun virus tiang rong lut. Cumi kha kan ralring lo ih, khati kan ret ringring asile kan file tla kha a tam tuk, a ṭul lomi tam tak a um tikah kan computer kha a rit deuh deuh, a rit deuh, a muang ih hna a ṭuan thei nawn lo ih, virus a um ti kan theih, kan hlon lo li lo phei cun virus in kan computer kha a ron do ih kan computer tiang a siat thei. Cu vekin kan phone memory khal si thotho. Datpung kan va zai ih a phunphun ca kan kuat aw. A ṭul lem lomi kan phone sungah khan kan ret ringring, kan ret ringring asile a netnak ah kan computer tiang a tang thluh, a heng thluh a si. A ṭul lomi kha zuk siseh, na hlon ringring, na thianfai ringring a ṭul. Cu lawnglawng ah khan kha na phone kha ṭha tein na hmang thei ding. Na phone sungah khan a hrisel lomi zuk, a ṭha lomi zuk pawl maw, thil ṭha lo lo na ret asile nangmah tiang a lo siat ding, na khuaruahnak tiang a siat thluh ding. Cuvekin kan ruahnak ah hin nitin thil ṭha, thil ṭha lo hi a rong lut in a rong suak. Kan mit ih kan hmuhmi zirin, kan rualpi pawlmi zirin, kan casiarmi zirin, kan khuaruahnak ah hin thil hi a rong lut ringring. Cumi kha ruahnak ṭha lo a rong luh ve tein, ruahnak kawi a rong luh ve tein kan hlon cingcing ding ih ruahnak ṭha in kan thleng cingcing ding. Ṭhimnak ah mi huatnak, mi rel duhnak, phuba lak duhnak, cuvek pawl kha a rong luh tikah kan hlon cingcing ding ih Pathian ih duhnak zawngin kan ruat cingcing ding. Hleice in a thupi zetmi cu David ih thlacam vekin, cuvek ih ruahnak ṭha lo kan thinlung ih a rong luh tikah thlacamnak thawn Pathian bawmnak dil thupi zet. David in Saam 51 cang 10nak ah, "Maw Pathian, thinlung thiang ka sungah semter aw. Ka sungah a thar le a dikmi lungput run ret aw." Mi tampi cu kan thinlung ih khuaruahnak ṭha lo pawl a rong luhmi kha Pathian kha kan ko lo cu. Kan ruat peh ih, kan ruat peh ih, kan camter ringring, kan camter ringring. Cumi kha kan nunnak ah hmasia bangin bu a khuar ih kan nun in siatsuah thluh si. Midang khal a siatsuah thluh si. Pathian ih duh lo zawng lungput sia le lungput ṭha lo a run le ve tein David bangtukin, "Bawipa, ka thinlung ah hin lungput thar run ret aw. Ka thinlung run thiangter aw," tiin kan hlan cingcing hi a ṭul. Filipi bung 4 cang 8nak ah Paul in Filipi khua ih zumtu pawl kha, "Nan thinlung himi pawl thawn khatter uh," tiah a ti. Himi te hi ka run siar peh sal ding. Ka u le ka nau pawl, a ṭhami, kan thinlung ziang vekin kan khatter ding, a ṭhami kan khatter ding. A ṭhami, a ṭhami a um rualrual khat lamah a ṭha lomi a um. A ṭhami in kan thinlung kan khatter ding. Porhtlak a simi, thil tampi ah porhtlak a simi a um ih, porhtlak a si lomi khal a um. Porhtlak a simi kha kan ruat ding. A taktak a simi, a lem ah si loin, a ṭuh ah si loin kha a ngaingai a simi ah, upat tlak a simi, a dikmi a va thupi ve, a thianghlimmi, thil hmuahhmuah an thianghlim lo, a thianghlimmi a um. Thil hmuahhmuah an dik thluh lo, a dikmi a um. A dik lomi khal, a thianghlim lomi khal kha duhduh ih kha titi kha a ngah lo. Duhnungza a simi, hminṭhatnak a petu thil pawl thawn nan thinlung cu khatter uh. Cu ṭongkam dangin kan rel a si len, kan nunnak thawi pehpar aw ih ṭuanvo neitu bik hi kanmah thotho kan si. Thlarau Thianghlim kan sungah caan kan pek ih, Thlarau Thianghlim siannak kan pek ih, kan thinlung khuaruahnak kha Thlarau Thianghlim uknak hnuai ah kan tharter ringring a si ahhin cun, kan nunnak kha rah ṭha, par ṭha a rah suak ding ih, Pathian duhdan zawng ke kan kar ding. Asinain Khristian na si, zumtu na si ko nain, na thinlung khuaruahnak kha tharter nawn loin sualnak in na caamter, na luahter a si ahcun, cumi in na nunnak a lo siatsuah ding, na Khristian nun a tibalah ding. Ralrin a ṭul ngaingai. Curuangah a pakhatnak ahcun kan thinlung kan tharter ringring ding, kan tharter ringring ding. A ṭha lomi kha a ṭhami in kan thleng cingcing ding. Pathian duh lo zawng a si, ka tuah lo ding, Bawipa na duh zawng ka tuah ding. Cuti khan kan tuah ringring a ṭul. A pahnihnak ah Pathian le a thutak ruahnak in kan caan kan hmang ding. Hi a thupi khop mai mi tuah han ka rel zo ih, Pathian kan theih feng sinsin hi ṭul. Kan ruahnak a diknak dingah hin Pathian kan theih feng sinsin hi ṭul. Zumtu pakhat dinhmun in Pathian a sinak tla hi thuk sinsin thei fiangfiang dingin Pathian thu tla hi kan study. Amah Pathian rori tla hi kan study vivo ṭul. Saam 63, cang 1 in cang 8 lam kan zoh tikah David in Pathian lam hoi in a ṭongsuahmi cu, "Zanvar nangmah lawng ka lo ruat." Kan ihkhun par ih kan ih tikah kan ruah tam bikmi ziang ha si? Sun ih kan to caan ah kan ruahmi Pathian hi kan ruat maw? Pathian ih duhdawtnak kan ruat maw? Pathian ih cahnak teh kan ruat maw? Pathian hi ruat deuhdeuh sehla, Jesuh Khrih Thuthang ṭha, amah kan Bawipa Jesuh Khrih tla hi ruat deuhdeuh sehla, cumi in kan nunnak ah hin lungput ṭha, ruahnak ṭha hi in pe ding. Saam 89 cang 8nak ah hi ka duh zetmi a si. Maw Pathian ziangkim ti thei. Saam cangantu in Pathian hi ziangkim ti thei tiah a ti. Na nunnak ah harsatnak na ton caan ah Pathian hi ziangkim ti thei ti na feng a si ahhin cun, lawlaw se dinhmun ih na harsatnak kha nangmai cahnak ih na phisin thei lomi khal sisehla, ziangkim ti thei ti hi Pathian na feng a si ahhin cun na nun a buai lo ding, na khuaruahnak khal a buai lo ding. Maw Pathian ziangkim ti thei tiin Pathian kha Saam cangantu cun a hmu a si. Nangmah vek ih a cakmi zohman an um lo. Mi cak an um. A ai cak hi an ron neh ringring. Pathian vek ih a cak zohman an um lo ih kan nunnak in runsuaktu ding khal hin Pathian hi a cak tawk a si. Pathian ziangti vekin na hmu? Maw Pathian hi lo run thei lo, ṭawnṭai zet vekin ha na hmuh? Pathian na hmuhnak, na thinlung ih Pathian na ruahnak a thupi tuk. Pathian hi ziangkim ti thei, a cak bikmi ti na fiang a si ahhin cun, ziangvek thil na par thleng khal sehla buai ding hi a um lo. Hitin a sim peh, "Maw Bawipa, ziangtinkim ah nang cu rintlak na si." Pathian ih rinum zia, kanmah lam kan rintlak kan si lo lai caan hmanah Pathian cu rintlak a si ringring. Culen a fale in kan theih feng ding a thupi zetmi cu, cui Pathian kan Pa cu in duhdawttu a si ih a duhdawtnak hi tah zianghman in ṭhen thei lo. A siar rori in ka run siar ke, Rom bung 8, cang 38nak in, ziangahtile amah ih in duhdawtnak ihsi cun zianghman in in ṭhen thei lo ding. A va ropi e aw. Cumi cu na thinlung ah a khat ih Pathian ih duhdawtmi fa ka si. Ziangvek caan khalah Pathian ih duhdawtnak hin, ziangvek thil khal hin in ṭhen thei lo. Ziangtin maw? Minung ih kan ṭihmi hitin a ti, "In ṭhen suak thei lo ding ti hi fiang tein ka zum ih thihnak in siseh," thihnak kan ton caan khalah Pathian ih duhdawtnak in in tlansan cuang lo. Nunnak in siseh, Pathian ih duhdawtnak kan ṭhen aw lo law. Vancung ih a ummi vanmi le uktu le huham neitu pawl in siseh, atu san in siseh, hmailam san in siseh, a ti. Thuneitu le leilung tlun ih a ummi in siseh, leihnuai ummi in siseh, sersiammi thil hmuahhmuah in siseh, in ṭhen thei lo ding. A va ropi ve. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi hi kan thinlung ah Fiang takin Pathian cu in duhdawt biktu, a cakmi, a thianghlimmi, rintlak a si ti hi kan khuaruahnak ah hin ziangvek dinhmun sia ih kan um caan khalah kan theih feng a si ahhin cun kan nun cu ziangah so lungawinak thawn kan khah ringring lo ding? Bawipa in in khal in thei si. Sersiammi thil hmuahhmuah in siseh, in ṭhen thei lo ding kan Bawipa Jesuh Khrih sungin kan ta a simi Pathian ih duhdawtnak ihsi cun in ṭhen theitu ding zianghman a um lo. A va ropi ve. A va ropi ve. Cucu Pathian fale pawl hin kan nun taktak in kan Pathian ih sinak si kan theih feng a ṭul. Cule cumi thawi pehpar aw in a thutak, Pathian thutak ruahnak hi thupi takin run sim ka duh ih, Saam 119 siarnak 11nak ah, "Ka thinlung sungah na daan cu ka ret zo, na parih ka sual lonak dingah." Pathian thu baihat ruahnak si. A thupi tuk lawmmam. Saam 119 siarnak 9nak ah, "Ziangtin so mino in ziaza thiang a neih thei ding? Na thupekmi thlunnak in." Pathian thuruahnak, Pathian thupekmi thlunnak, Pathian duhdan, Pathian thutheihnak hin kan thinlung ah ruahnak ṭha, ruahnak thiang hi a ser ringring a si. Asinain Pathian thu kan siar lo, Pathian thu kan ruat lo, Pathian thu kan nun ah pakhat hman a um lo a si len, ruahnak ṭha in run silhtu ding kha a um lo a si. Curuangah Pathian thu kan thinlung ah kan khum ih kan baihat ih kan ret a thupi tuk. Johan bung 8 cang 32nak ah, "Thutak nan thei ding ih thutak cun a lo luatter ding. Thutak nan thei ding ih thutak cun a lo luatter ding." Voi tampi cu ṭih lo dingmi kan ṭih ciamco, thlaphan lo dingmi kan thlaphang ciamco pawl tla khi Pathian le a thu theih feng lo ruangah a si. Pathian kan theih feng, a thu kan theih feng a si ahhin cun, leilung tlun kan khualtlawnnak ah hin buai le ṭih ciamco ding hi zianghman a um lo si. Cumi cu ziangtin so kan theih thei ding ti si len, kan ruahnak hmangin si. Pathian thu kha kan ruat ding, caan kha kan pe ding. Thufim bung 2 cang 9, "Ka thu na ngai a si ahcun, a dikmi, a ṭhami le ka tuah dingmi ziang a si ti kha na thei ding." Curuangah ziang ka tuah ding, ziangtin ka nung ding timi kan theih lo khi ngaingai ten ti le, Pathian kan hawl taktak lo, Pathian kan ron taktak lo tinak tla khi a si thei. Pathian thu kan thlun ih kan ruat ih kan nun ah kan khum ih kan hmang suak taktak a si ahcun, Pathian in a ṭhami ziang kan tuah ding timi hi kan thinlung ah in pe a si. Cule himi hi Pathian in in theihtermi ti kha fiang takin kan thinlung ah theihnak um a si le, ziang kan tuah khal le kan ralṭha a si. Asinain kan tuahmi kha kan feng lo a si le, kan ṭihhrut, kan ralṭha lo. Curuangah ziangtin so cui kan thinlung cu ṭha tein kan kilkhawi thei ding ti si len, amah Pathian rori hi kan study deuhdeuh ding ih, theihfeng kan tum ding ih, cule in pekmi a thutak khal hi nasa sinin kan study ding. Pathian thu ka siar man lo kan ti vek tla hi cu a can a cang thei lo. Bible siarnak caan ka nei lo kan ti vek tla hi cu a can a cang thei lo. Pathian kha kan thupiter lo tuk tinak si. Nikhat in nazi 24 Pathian in pekmi sungah kan duh taktakmi kan tuah man thluh hau kho. Rawl kan ei man, dai kan bual man, kan dai leng man. Mi tampi tla cu mi hman kan relsia man, mi hman kan to man. Ruangah Pathian fale pawl tla, Pathian thu ka siar man lo, ka zir man lo, kan ti cu thuphan rori si. Nazi khuaite tal maw, nazi 1 maw, nazi 2 maw, 3 maw, kan thupiter mi hi kan caan kan pe a si. Ruangah kan thinlung khuaruahnak hi Pathian thu le Pathian duhdawtnak kan silhkhahnak dingah hin cun cumi ah caan kan pek ṭul si. Nazi 1 hman nikhat ah caan kan pe lo, Bible kan siar lo timi cu kan nun kha Pathian thu hnak agenda tampi in in thleng tinak si. Nazi 24 sungah pakhat te na tum ahcun na ti thei so kho, na tum le tum lo men si. Na tum lo a si le na thawh peng a si, phone na cuh ding ih sunvui na busy ding, na tuah man nawn lo ding. Nazi 1 cu, nazi 2 cu Pathian thusiarnak ah caan ka pe tengteng ding ti vek i a thupi tuk tengteng ding na ret a si ahcun na tuah thei tuk. Cuti na tuah a si le na thinlung na ruahnak kha Pathian thu na lo luah khat thluh ding i na nun ihsin kha a ṭhami ruahnak nun dik kha a suak mai ding si. Kannih cu cumi kha um lo cu. Pathian in thluasuahtu ding fangah kan duh cu. Hna in ṭuansaktu ding fangah kan duh i a cang thei lo. Himi hi a thupi zetmi si. A pathumnak ah tui a tlun i ta thaw khan a nai zet Pathian thawn pawlkom awknak. Minung hi kan pawlkom mi hin kan zia hi in ciah awl ngaingai ho kho. Thuphan per hmang zet na pawlkom a si na theih lo sungah thuphan na per ve mai ding. Pathian duh zet na pawlkom a si len Pathian na duh ve ding. Ziangtik lai caan khal i mi siatnak hlir rel ringring tlok dauh dauh na pawl a si le khon cun a zia na chuang mai ding. Cun kan thinlung le kan nunnak i thil ṭha i khat ding hi cun Pathian thawn kan pawlkom awk tam hi a ṭul a si. Tirhthlah bung 4 cang 13nak ah Peter le Johan kha an ral a ṭha i ṭih khal hi an nei lo i culen an thusimmi khal kha an el thei fawn lo. Ziang ruangah ti an von ruah tikah annih cu Jesuh thawn an um tlang ti kha an von thei te. A thupi tuk lawmmam. Efesa bung 5 cang 16 ah caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh. Himi man nei zet i hmang a timi lakah hin leilung tlun i kan duhmi thil kan tuah lawng hi a tel ka zum lo. Pathian mithmuhnak ahcun caan ṭha hmang cu amah thawi kan pawlkom awk hi si ringring. A si ringring. Curuangah thuk sinin kan thinlung ruahnak zate hi Pathian thu i, Pathian thu thawi mil aw i kan umter ding a si ahcun caan Pathian kan pek a ṭul si. Ka thu ka run khaikhawm ding. Kan khuaruahnak kan thinlung hi Pathian in ziangtluk quality kan nei, kan fim, kan thiam ti hnakin a thupiter sawn. Na thinlung, ka thinlung Pathian in a zoh tikah a thiang, a dik. Pathian i cohlan tlak a si ding rori hi nitin i kan dawi dingmi a si. Mi in hmuh i kan lungput, kanmah te kan um i kan lungput, kan si kuin khal khi Pathian i cohlan tlak si ding rori a thupi, Pathian a thupiter pakhatnak. A pahnihnak ah na ralring lo i na duh duh bad influence, ruahnak ṭha lo pawl na lut ten na cohlang vivo a si len a reirei ahcun na nunnak ah cu vekin thil ṭha lo na tuah ding. Kan tuahmi le kan cangvaihnak ziangkim hi kan thinlung khuaruahnak hi amen kan pek hnu i kan tuah thluhmi a si. Ka thei lo i ka ti sual pang kan timi tla khi a ngaingai tein thuphan kan per. Cu vek a um thei lo. Kan ti sual pang a si lo. Kan daithlan ruangah maw? Kan fimkhur lo ruangah maw? Kan thiam lo ruangah maw? Phuahhlam kan tuahmi an si pakhatkhat. Ziangahtile kan thluak in amen a pek ta lo, kan khuaruahnak in a ti ta lo ah khan cun kan process dah lo law law. Cumi na el a si le cu khatlam ah nangmah tein thiam co awk na tum tinak si. Cun na khuaruahnak a thupi tuk, a ṭha lomi pawl hmuahhmuah kha na thianfai, na hlon cingcing. A ṭhami Pathian i lungawi zawng lungput ruahnak kha na thinlung na katter a si le Pathian i cohlan tlak in na nung ding. Cule kan khuaruahnak ah Satan in agenda a ret ringring. Minung hmangin maw, kan hmuhmi hmangin maw, a run thun ringring tikah Pathian ringhlel ding zawngin maw pakhat khat in hna a run ṭuan. Mi par i lungput sia nei ding vek khan a run ṭuan. Cumi pawl kha kan theih feng i Pathian i lungawi zawng a ṭhami in kan thinlung, kan khuaruahnak kan khahter a thupi. Ziangtin cutin kan tuah ding, kan tharter cingcing ding. Nikhat ah hin sungphiat chiat kan tuah ding vekin ho kan feh ringring. Na thinlung ah a ṭha a sia a ra lut ringring. Tharter ringring aw. Pathian lungawinak lamin van lamah na thinlung kha ret aw. Amah Pathian rori thei fiang sinsin dingin Pathian i duhdawtnak, Pathian i ropit zia, rintlak a si zia study deuh deuh awla Pathian thu khal na nunnak ah khum deuh deuh aw. A netabiknak ah cun ziang vek tlukin a busy a si khal len Pathian thawn pawlkom awknak hi punghman tein nei aw. Na innsang nan neih thei le ṭha sinsin, na pumpak nun rori khal hin Pathian thawn thuk zet i pawlkom awknak nei aw. Cumi in na nunnak hi a hninghnoter ding ih, mi nun khal na siatsuah fawn lo ding, mi hrangah thluasuah phurtu khal na si ding ih, na nun khal hi mi nun daw in, mi nun khaikhin khal a buai lo ding. Na nun hi a zalen ding ih, na nun khal hi a lung a awi ding ih, Pathian hrang khalah, midang hrang khalah phurrit si loin thluasuah thlentu na si ding. Curuangah thil dang hmuahhmuah hnakin na khuaruahnak kilkhawi ṭha aw. Cuih na khuaruahnak vekin na nunnak ah a sia a ṭha hi a rung thleng a si. Pathian in ngaitu zate thluasuahnak lo pe hram seh.